Ngai le vang chu hat dom to ve ta. Lampi hi aneo thei mama jeng in. Gari toh thei lou le. Kisai lha dinga um e. Koi la la jeng e. Henu hin. Choi, choi, lampi va. Sa si lou na. Nisa hung ta. Lampi jong ta, chui chulai jong. Gari toh na ding ai thei ding him lou. Lamto kal lai to he. Nasatah. Enge. Lamto kikal khengpi bung ahi. Chun nasa mong mong. Masapen khu Nu Vahsi. Bana khu kei a nu. Bana khu Nu Hoipi. Bana khu Doctor S.T. Kilong. Bana hi Khengpi bung Gaonbura hi, Bengpu hi. Thinglhang tui. Thinglhang tui, tui sat na hi lai. Koi phone ham? Lo kipo ta. Khengpi bung kalhung uvin, nilhah bu kaneh chai uva tua hi chak tumba Meitei pao a kaga bol u ahin. Hiche hi Gaonbura pu in ahi, ga ve le le. Hiche Gaonbura ahi. Ei cho cho kap lou ris. Social media ta. Chu khu Gangbura te nupa room. Kan neipi a chol tho ahin tin. Kijam jingin. Tua hi Hengpibung Believer Church ka dalha uvin. Tua hi Lhangjol ka jon uvin ahi. Mi thum ka hi kit tauvin. Mi ni hi, Daikho a hi ministry project na dinga ka dalha u ahi. Mi ni ministry project hung lolhin ding tahsan umin. Pi le pan nei chan na chiu te. Chi ho in ahi. Cho ha. Keiho lang pao a jangphong ahi chi hi. Nasa mong mong. Chi ho in. Chi ho in ahi. Ol ol a kimanchahna ho. Ban nei chang le ipi go tui hai ti chu. Gotha. Gotha hi. Jat chom ta ve na. Ban nei cha ka lam jotna ho hin ve suh pe diu. Lampi lai la nom in. Chaina teng la vadung len tah khat ka noh diu hin. Tua ka che nau hi. Tua hi. Kung chu ga ve uva. 12 kitoh chetna ka kipat doh hi a. Pung ijat na lhun uvam vet diu hi a. Ngai la ya na. Wow. Kam tumeng mong mong ta ka che nau. Tipi a ministry kiche hi lampi hong ti hi hi. Kol hon mu la ho diu he che. Chu, chu. Tuni date ijat tai? Tuni date 12 alha lha 8 na. Church project a tua hi evangelist pu Gugun hin evangelist nu Lalam. Keiho tuni tua hi church project a hi Lhangjol a ka tiu hi. Lampi jong hi. Lampi toh jong akibang lou ahi. Ula ka noh ahi jong hi. Anom ji tho ahi. Pathen lenggam a natoh kin bol hi. Anom vang chu hi deh pon hijongle. Khonung a dinga kigel a thil kibol ahi. Kichena ho jong Pathen lungsetna le. Nikhat teng le vang hung lolhing teng ti hi tahsan um thovin. Tua lam ka jot, tenggol ka kiphu uva ka che jeng uve, nal ma nal gu ma ga ju kit nalai set. Evangelist pu Genji ke va che jeng ata. Tu hu tam jen ju ne. Kining lou lou a ken na ho chu bui chu. Gam ho jong anom e, gam leiset ho jong anom e. Evangelist pu sandal tel le va lam jot e. Nve lungset. Akeng kiva che ta. Pathen sem bou helou ahin, vannoi leiset thilsem helou lou ahi ti het ding jeng. Tua keng kiva jot ta hi, tua hi. Deopa ni ka phah deh deh tua hi. Lhangjol ho lampi le lou lamka ka ga khel suh uva tua hi. Vakom a ka che pet tau hi. Hi lam chu sa lam chu. Vakom jong kijui sot deh lou hita, khu la ka noh diu hi ve. Chu hui jeng hi lampi chu. Ve u, lampi chu. Lampi ha, ole nampi ham. Kihe talou ahi lampi. He. Sagol lhai su ahi lai a hi ga ve. Nung kiphet jeng, sagol joi. Aji morning te jaise. Ta. Nia thei um ta hi ve ta i. Hi ve ta. Achan hui le na. Ko tang bula na pang le o. Lamphong phung ma hai le. Dula. Lamphong chi ta la. Chaga langa ga kimu mul pa noi kho hitai Deopani, tua Deopani ka nai tai. Lampi vang hahsa mong mong jing ahi. Asei um lou jing ahi. Chemneo khat ka pu a le chi chemneo chu ya avat avat jing hi evangelist pu hi. Upai um talou. Chilai ka mung vat kit leu, te kina kit tai. Ka gam na vat ve te. Lei jong chu ve ven kiti ni bou chunga kichi e. Na chang a phu sa le. Ka ve u. Lam vat e, tina lam lam a he. Aiya. Ka ti se de, jabra. Ka kisat ho va ka che nau jong um ta he. Pai lu, pai be lu. La ve min thing. Tua hi thing len a pung u hi. Boro jat. Adrak. Boro la hi. Agam mol leiset a nom mama jengin. Laiya kon jong Deopani ga kimu tan, camera ma mu phapon. ये ही तो है पहाड़ का हालत। हाँ। Phai langa kani lei bol sang va vang nom jep tho ei lama he. He, lou nei pa. Hiche lai a he. Bu ahin. Cha ka don pa di lel thei leh ve. He, chan chun ga ngau te le. I pa Gogo te bu ka ga ho pan hi le. Pathen jal in baichang mai pum thum ei ga lo pe in. Ka neh ding ahin chu. Pa Gogo lou ahi e, ai che lou nei tu. Chi hi. Pa Elun in ka sandal atan tah jeh a khu ka che nau a ka kikhui ding ahi jeh a ei choipeh tho ahin. Lou jao ka chon uvin. Tu chun lou jao a dingin pa henga panpi thumna le thangvahna ka nei uvin. Tua hi ka ve ling la ka mi vinge. Na hung kei o. Hung kei hon o. Hung kei von bon chau. One, two. Pi um lou. Ka kihol thu kit diu ta. Nasai. Kei keng kiwa ka chi tai. Chu ve va ka keng. Sandal jong ka kichoh jou tapon. Koi tabang sandal ei choh peh nom um jong le, most welcome. Hey, keng kiwa ka chi. Lun ling um de. Hey, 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 hey. Iti ang chu. Ni kita kha lo na. Keng kiwa chi ding ka ti jo po. Keng kiwa. Nu, nu, nu. Keng kiwa ka chi ahi. Ka chi ngam lou ahi. Ka nu kisep lhu tai. Nungau pa hu ya hu. Tum dum le wa. Ta ken suk ka kumu he. Keng keu. Sandal keng ko hoi deu ngai bou ve. Henge, hunting boot na. Jungle boot no kichoh ngai mong mong e. ऐसा होगा, नहीं होगा। ये देवपानी हो गया? हाँ। होगा, होगा, ये बात नहीं, रुकेगा तो, नहीं। Neocha khat hi ana. Hoilai pal jeng u hi da a. Ti ka pal diu he. Lama chu che va chu lama. Chu lang jo ko hi lang jo ko. Oi, a lai chi pal le i ban tho diu ta. This is Deopani. अच्छा, अच्छा। 3000 ko. Deopani vadung kapal tauvin ahi. Nom ta chi ta bai. Hai. Kaloi nun ti palin. Tiang khoma video ka kap kit ahin. Ka le su song hi ma le. Keng ke wa. Chi khao tu la chun. Na sandal peten chi tan, na sandal peten chun ta a. Chun hita, song chung chun hita. Akha la la bu chun. Kon hit din nge. Song chung na la na la cha a. Itusa ta. Itusa o. Deopani vadung nga atuina mun ahi chu hi. Neo vang pal hah ke. Keng te va chi vang chu. Tua hi Gugun jong keng ke va government lei sema kache u hi. Vevin, gopum chunga kilem ahi. Sandal jong se kit. Anal je gu ma ju kit. Tahi, gammang noi kajot u tua hi. Ken tu kakal kit diu tahi. Ol ta kakitol u hi jenge. Thumvei kakingah uva, thumvei na tua hi. Na chang sala. Lhangbung kakal doh e. Hello guys, tua hi Lhangjol chu kalhun diu tai, tua hi leiya hi evangelist teni ga ding lhon ahin kaga kap in, tua hi khopa mu kapha u tai. Ivet a hile, hiche ho hi. Naga mu diu laiya in um u khu. Gamvah kem bang jeng ahi. Tua hi khosung kalut diu ahitan. Khopam kaga lhung tauvin, gotang lei ahi jengin agam hi. Anom in ikal doh le. Tua hi hoilai pen tam haosapu in jong kahepouvin. Tahi asuh atou, asuh atou kei lai lah hi. Kisilna hi dan hitai. Iga het thei diu khat chu. Tauting phaten hin kap leng. Chu. Lai kho vadung hin. Kipa um tah in, numei hi vang evangelist nu jong. Akong kon levin. Nachang salin, ama jong, khomun ho hung lhung thei in kipa umin. Apusal chu tile pusal akijeng tan, numei lam jotna din uva, aga gamlha jep jeng tho tan. Io, gotang hi jeng hina, sa mong mong gotang ho he, kate. Tutua hi khu, Pembu kiti chu ahin, ajou teng le khopi hung suh ding ahi. La koi tele, tua hi, Evangelist pu teni jong. Kache che uva hin kalhun diu hitan. Hoilai tai mo Gigin te an chu. Gin. Lai la an lut o. Chu haosapu in. Ha. Tua e haosapu in a kalhun e haosapun bu na ne che ko. Houbung lamkai pute in lama. Jo kakal to kit nalai diu hi, asu vang umlou hi. Het ding khat chu. Ana sa mong mong na gin gotang ho chu. Agi ata la, ta le, ki the ding a um. Tujan kakimanchah na diu mun ahin. Hiche hi, kita khomin chu. Lhangjol. Lhangjol khosung kiti chu hiche hi ahin. Hiche ivel lah ho hi thing khat cha, thing chu um tho nan. Ahivang Pakai jal a gentheina kithoh khom masa a, heta hinkho kimang ahin. Lhangjol hi tuti dia da in nga cheng u hin. Pathen in umpi jing u hen lang kei jong ka sandal aset jeh a keng keu a kache ahitan. Pai umlou ahin. Pathen natohna a dinga chu hahsang kitoh ding mo ahi. Chule, ka subscriber ho ahin, ka viewers ho ahin. Hiche Lhangjol. Lhangjol houbung mite a dingin jong taona hin kop jing uvin tia Pakai mina tepna kahin nei u ahi, kakipah e. Kipa ume Evangelist Pu Houlim hin tua hi. In kalhun diu tai. Lamkai pu in. Tutua hi Pembu. Lamkai pu in a kalut diu ahi. Kave min cho khu in ahi. Mizoram bang jeng ahi, su su jeng ahi. Boi lou, boi lou. Anop ne. Ngole. Chibai kabol te. Chibai. Anom e, nom e le. Hiche hi gotang lei. Hiche khosung. Hiche hi Lhangjol. Chu khu Gangbura in ahin. Hiche hi houbung chairman Pu Pa Heneo ma hi ahin. Nasei nom mai mo. Neipi, chu kei in neipi ahin. Hiche hi Mulkot janga Pa Helun ahin, aman jong ngailutna neitah in kilhonpi uvin kakipah mama jengin. Keini nupa chang che hon leng, suhsah kahet hon lou, Deopani vadunga kaman hon mai thei ahitan. Chelhahna ding kahet hon lou ding, kamo kile kit hon dinga um ahi. Pi le. Hiche hi houbung chairman pu in ahin. Chulai lah hi ahi jenge. Bol jong um ding ahiuvin, akibol lou jong um ding ahiuvin. Ipi tale, Lhangjol houbung miten, Pakai minin kakipapi uvin, nangho hung chu kalem uve ti hetna in, ikhut jet lam cheh u, Pakai loupina ding le, jin lim ding ga jom le, kipa um inte. Kipa um e, Pathen thangvah in. Bible simin katin, taona hin min katin, ti ban ban te, chapang cha kivang kiong kaboi thim tan, jan lang hile. Tawai thaying di. Psalm number 23, simin kate. Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahi, keima kasam ponge. Aman hamhing dung lah lah a kelngoi kolin eiposah jin, kiling lou hel a tui kiveina pang dunga eipui le, Pakai in. Jing ta isi chan ding tum phat thei ilou tu un tin. Amen. Pathen henga ima jouse kikop nau, Pathen loupina le phatna ahi a. Pathen thu lama hi, tahsa thudol a hin mi masau sau na. Hitia Pathen thu lama hin koima chang pai lai in. Nangho hi amasapen hi un. Hijeh chun nangho jal in Pathen kithangvah in. Thunna le gena koina ti ho hi nom jou lou ding. Hijeng jongle tujan na chu Pakai mina thil khom uva, genthei leu genthei khom diu. Ma chu hi jeng e. Kipa thu sei thim ila. Sao tah, nei tah tah a sei thei hin. Kei hi houlim lampang kabol thei hih in. Tuni phat phat na, nangho jal a Pathen thu a kihou khom diu jeh uvin, kihou thei jeh uvin. Nangho jal in Pathen kathangvah in. Kilal behseh jeh in. Pung 7 lhing tan, tun kithou pan bep in. Ka gona hon, ka ginau lou bu hin. Ipi le Pathen mina genthei athoh hi hin. Kei jong pasal kahi vangin hahsa kasa thou e. Mipi hon eina ve, eina ve. Tulai khothah asem u ahi je. Bye bye. Bye bye ale. Tua hi Lhangjol kadalhah diu ahitan. Go le dai hi akai jin. Ahivang lou thei louva program setting sa ahi jeh a hi che lou thei kahi pouvin. Lha le tamtah phatthei naboh u hen lang. Tua ma bana thilpha tong kit thei dingin Pathen in phatthei naboh kit u hen ti chu avel a kahin sei kit hin tin. Tua hi Lhangjol kadalhah diu ahitan. Lang lampi lang kahung che teng leu, kamasanga teni hi ato jong ata hon ding. Khop boseh nang chu hon ding, chong hin vet, bai hin ban vet diu ahi. Chu he ni, nadam seh seh nang. Ahung kit na bang te ma kan thot chu a. No in kai ne ta. Ka hi, kilhadoh uvin, kache diu ahitan. Akhoh he he ni. Kikhoh lhu di mong a kihung u ta he. Kipat doh he, nu mai che, chelang ho eng tanga. Hoilang le nache thei che. Ho ha che. Ti behseh nache le tuni lhun lou di chu nao. Upai umlou hi ha nathoh jep ngai chu me. Kakile lam u hi in tui ana len in. Ana neh lheh jeng in, ana in Pathen jal in kapal gal kai uvin, kalhop lha jeng uvin ahi, kaloinu alhop lheh jeng tai. Tua hi khatvei dinga Lhangjol houbung kadalha uvin. Tua hi Molkotjang houbung kajot diu ahi. Keiho thum hin. Ahi. Lhangjol kahin dalha uva kahung hin go jong ajuh in, Deopani jong ana len in. Tua lampi a kache u hin. Lungdon vang um thou ahi tai. Lampi anam kiti, anam kiti kamu lou. Ta. Tenggol kiphu a che. Dan tha se kam chala ta abi. Upai um talou e. Evangelist nu la lam vang ale la, ale lam su jong le hi jam asap jeng ta. Min lam to va sap ham kiti aman lam su a jong sap ta. Kaboi u tai. Hintin la nikhat teng le ama jong adam a le hung kal kit di hi a. Teng a le vang chu hat dom to ve ta. Tua ma te ma. Evangelist bu na bol cha ta ta e. Nga ve ve. A bek a pal di nge. Cha cha cha. Ne no. Ne nge. Te na to ne lo. Tua vang chu evangelist pa vang chu khatvei dinga chu thensun aman hita. Abana koi kong hi di vam kai pouve. Ayo teng in kap kit tauve. Ve bo, ini ngai. El Lhanghoi, El Lhanghoi a, El gam tai. Lhangjol a kona, kong kile uva, ministry a kache uva. Evangelist pun lam avat e, khul behseh a, upai umlou e. Anu hin nungjui a ta he. Kamasah sah uva lam avat e. Nal ta avat e. Tuni church ministry kache nau lampi hi. Lampi hi chena thei jong ahi tapon. Ka neipu in avat thei peh a. Ka lamlhah u he. Koh tan. Kei jong kamal koh tan. Gu in la nga lou, chita chita ba. Chita. Chita nga khoh lou chu. Nang ka kap hi chu me. Tua hi hamkul ti ho vang chu um talou de hi la kilom tai. Tama hi. Kei nga va an um in. Va la doh te. Pat. Molkot jang lou jao ka lhung tau. Hiti chan chu lampi ka changa i vat sa ya tua man changa kivat na. Amaho gam hi phat na. Loinu jong lel mong mong hitan. Ka keng jong thisan pot leu. Jong ka keng thisan pot ta chu ku. Anama jong lai ho thisan pot ta. Akong jong thisan pot. Kei deh deh ka keng jong thisan nai san long deu a. Church ministry project akhantou na ding ahi pole ti a. Ka loinun jong Christa ngailutna jal a genthei tah a hung kalsong ahi in. Tua hi tam le tujan Molkot jang a kong kimanchah kit hon ding ahi in. Kipa um mong mong tu chung Helun in ein jui hon hi. Keini changseh ka che hon sanga aman ein jui hon hi happy tah pin ka kipah in. Ol jong ka ol chom lhon in. Ka loinu dinga vitamin a pang ahi tu chung hi Helun hi. Ipi hile, ka loinu na alel behseh tan. Helun in na. Ipi topic ham khat hin pandoh hen lang hin sei kit le. Loinu nui nui kit jeng dei bou e. Molkot jang a dinga. Ma hi Molkot jang ten evangelist tabang a anei ho. Gun a gun chu toh nom toh da neilou ahi in. Pi le, khosung lhun te hin kap tau te. Tua hi, Molkot jang ka lhung tauvin ahi. Chu hi Molkot jang houbung. In li cheng u ahi. Ka mal koh val. Chu keng a kisop te na. Mi in a nen da da lut sang. Nang ho. Nen behseh. Khatvei keng kisop pha. Nei te. Tuni lha in Pakai jal in Molkot jang houbung a ka kikhom uvin. Thungai thei cheh mi hijat in Pakai maicham ka velkhom thei cheh uvin. Pathen thangvahna ka pen ahi. Tun tah hi Molkot jang a Pathen thu a lamkai ding keima kahin, kipah in houbung miten kipah tah in alamto jeh uvin houbung mite chunga kipa thu kaseiyin, kei jong phat mun lo thei dia ka um jeh in, tin ka thangvah in ahi. Kot jang khopi ka dalhah hon a, tua hi in lang ka jot hon ahitan, mission field lang. Janhi masa a ka che hon na chu, langa meibol kimuna, anoi chet khu ahi jengin, laiya kona ka hung uva, mol jouse ka hung kaldoh uva, lang ka jot kit u ahi. Tua hi lang mol kimupa khu, ka lep hon pen kho khat ka phah hon in chu akona chu, asuh ngen ngen a ka hung hon de. Ministry ka che hon jong, ka lolhing hon e, Pathen jal in. Muntina houbung mite hi lang ka viewers ho hijongle, eihin taopeh ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, Pathen in ale tamtah phattheina boh tauhen. Kei hin YouTube hi hiti tah a jong karan jong ahi deh poi, Pathen thu a gospel ministry ka kholjin hon a, ka kimanchahna ho amang lou ding tia, nikho khat teng le ka tu ka cha ten, ka pa ka pu hin hichan geiya Christa ngailutna ana nei ahi ti pa amu chet theina ding uva, ka jinu toh ka kalson hon ahin, ka jinu in jong cheng khat cheng ni asei nom mam, asei nom ma achaina dei te. Taona in kop jouse chunga kipa thu ka phonge, maban jongle taona in geldoh jing uvo. Ka jinu chunga kipa thu ka ga sei in ahi. Ka jinu no asei nom um te deh hi in, ipi asei nom am, ama houlim ga ngai u tele. Taona a mun tina eihin kop ho, chule houbung mite hihen lang viewers ho hijongle taona a in geldoh ho nangho jal jal a, tuchung ministry kichi ho jong hi kilolhing thei ahin. Mihem hina a vang chu igel le lampi vang chu hahsa mama jeng ahin, hijongle Pathen hatna sunga kikal sung ahi jeh a chu tuni ministry kichai a inlang kijon thei ahin, Pathen le nangho chunga kipa thu kahin sei e. Maban jongle tobanga hi kisotto jing diu, taona kikop jing diu. Kajipa ministry china hi anom aumpon, numei dinga vang chu hah tho ahi. Hijongle dam u le phat dang dang jongle tobanga hi video kin sem jing ding ahin. Viewers ho hihen lang, houbung mipite jongle eina vetpi jing diuvin kahin tem uve, kakipah e. Khu kalung ase behseh in. Alan dan dan. Kidang e. Upai la umlou. Ta lam asot jeng. Kei lungset penpen hi o. Kholou pi chu vai ho, houbung sunga dan nute lah a khatvei dinga gamkai chonchai masapen nahi a, award pe thei nahi chu a, lungneo hita. Pathen in nu lam nu, no area sunga dinga. Khengpi bung lou jao kan pha hona. Laiya kanu ahin, kapa toh kakihou uvin, ama lou ahin, nom chom chom a kaga tou khom uvin, kaloinu jong alel val jeh a ga tou khom u ahi. Chu khu Khengpi bung haosapu kapa ahin, chu Khengpi bung haosapi kanu ahi e. Chu themcha kaga seidoh ahi. Lampi hin ve uvo. Hiti pi a hi kahung lamlhah hon e. Tua hi Khengpi bung a konin kahung kumsuh hon in. Chehjang lampi tabang hi ana hi in. Scooty jong kipei jeng ahi. Kahung hon a lai hi. Lamsil a hi. Gari tolna dingin jong boi mong mong jeng e. Ve uvin. Asa mong mong. Kan neipu jong. Keng keu a pang ngai ta. Lai ho lah a jong. Gari chena chi poi. Asa mong mong jeng e. Tia hi kilamlhah a, ministry kichi ahi in. Boi mong mong jeng e. Gari jong athoh pon. Mihem lamlhahna dinga hah tho ahi in. Tua hin Sehjang lampi kakal tou hon in. Tua hi kidam le Sehjang kilhung ding chan hin ana nga taute. Hi jeng e lampi. He, ho chop jeng ta. Lampi tabang ding a hi lamlhah ahi. Nin, kaloinun alel behseh jeng a. Hiche kadonsah hi. Nakipah am? Nga? Alel behseh a. Jupi tui kaga donsah. Batna kadonsah, sum jong kanei hon lou, 100 seh seh kanei hon a. Chi hon ahin. Thao kisun man talou. Gari jong kisop jou talou ti dan. Hei, ina kaloinu in eisop peh dam, ken kakisop dam kahepoi. Ipi hile Pathen jal a tuchung church ministry kache hon na kalolhing hon in, kipah tah in houbung mite toh kakikhen uvin. Tua hilai kona kilometer 5 tabang kache hon ding in kalhun hon ding ahitai. Pathen in houbung mite kadalhah ho jouse Pathen in eiumpi jing uhen lang, eikimuto koi kahseuvin Pathen in eimapui jing tauhen. Nakipah am nao? Hase tang kija ji ha. Henge.